an teach a dhéanamh? Oh, tá go maith. Tá an teach seo ródhaor. Slán agat, a Mhamaí. Oh, slán leat agus tóir Éire! D'éirigh síos an bóthar, chonaic sé fear. Bhí tí aige. Dúirt a daoine uasal. Is mar é. Tabhair dom tí. Cén. Mise dul abhaile. Cén fáth? Bhí mhaith an teach, you know. Seo dhuit. Dúirt 1000 maith agat. Rinne Larry teach. Tháinig an mac tíre. Lig isteach mé! Ní ligfidh mé. Lig isteach mé! Fan amach. Troidfidh mé thú! Agus troidfidh mé thú! Agus leagfaidh mé isteach! Radharc 2. Is that your friend? Ag a lucht, a Mhamaí. Cén fáth a stór? Ba mhaith liom teach a dhéanamh dom féin. Tá go maith. Tá an teach seo ródhaor. Slán agat, a Mhamaí. Slán leat. Agus tóir Éire. Chuaigh Neidín síos an bóthar, chonaic sé fear. Bhí adhmad aige. Dia dhuit agus Muire dhuit, uasal. Cén fáth? Tabhair dom adhmad mar sin a thoil é. Cén fáth? Ba mhaith liom teach a dhéanamh. Seo dhuit. Go raibh míle maith. Rinne Neidín teach. Tháinig an mac tíre. Lig isteach mé! Ní ligfidh mé. Lig isteach mé! Fan amach, fan amach. Troidfidh mé thú! Agus troidfidh mé thú! Agus leagfaidh mé isteach! Ah! Radharc 3. Tá mé ag ithe, a Mhamaí. Cén fáth, a stór? Ba mhaith liom teach a dhéanamh dom féin. Tá go maith. Tá an teach seo ródhaor. Slán agat, a Mhamaí. Slán leat. Agus tóir Éire. Chuaigh Micí síos an bóthar. Chonaic sé fear. Bhí bricí aige. Dia dhuit, a dhuine uasail. Dia is Muire dhuit. Tabhair dom bricí más é do thoil é. Cén fáth? Ba mhaith liom teach a dhéanamh. Seo duit. Go raibh míle maith agat. Rinne Micí teach. Tháinig an mac tíre. Lig isteach mé! Ní ligfidh mé. Lig isteach mé! Fan amach. Troidfidh mé thú! Agus troidfidh mé thú! Agus leagfaidh mé isteach! Tá an plean agam! Rachaidh mé suas ar an teach agus síos an simléar.